Kambuni ya kuthomithia ukaria niyo Pelt Security ni ikirite thumbi aritwa bayo baria bamukirite kithomo giki. Pelt ni imwe ya kambuni iria ijukitie tagaria kwa moritani akari ba mathomo jaria bakathingatira na jaria jakurikithia mitaratara ya Private Security Regulatory Authority. Anthony Kathenya nacio na njira indiku. Cheers for Akeso Wanasa! Hep, hep! Nyuma ya wira ni kumba kwithirwa bukinenkanirwa ni nkiama ya kurungamira witi na mbere bwa kambuni ja wikaria ja antu kiumbe, tayo Kenya Private Security Regulatory Authority. Wira ni buria bukwendekithia kambuni jonthe ja wikaria kuthithia mathomo ma mwanya kiri aruti ngugi bao, amwe na mendekithia mangi maingi mbere ya kambuni ino ciumba kwithirwa ikinenkerwa barua injeru ja uruti ngugi. Kambuni ya wikaria ya Pelt ni imwe ya kambuni iria ijukitie wirani bubu na urito munene na kumba kwithirwa ikiambiria mathomo kiri aruti ngugi bao kenda kuingia mendekithia mama ma PSRA. Mumefurahi? Yes, madam. You're happy? Yes, madam. So anyway, thank you so much, even for doing a very good job. Amwe nogu kuringana na Isaiah Kilema, uria ni umwe atongoria ba kambuni ya wikaria ya Pelt, na akerekire mambura ma gukunguira kurika kwa mathomo ma igwikaria baba ba kambuni ino. Bo ta ene ba kambuni ino ja wikaria kiumbe ni bakwangaika muno, bagitigerera ni bakwingia mawatho mama, ino ikiumanagia na ari mbume ya muturire. Riu ni bauritie thirikari ona ikugera njara na kubatetheria muno muno kiri kuthomithia aruti wira baba. Bwajiri bariuga kethirwa thirikari kabatetherie na kigina, muno muno kiri kambuni ino nini, bakaumba kuingia mendekithia maria monthe makwendekana. Ya, the requirement cia sheria ni injo muno, na twetegera economically, kinya customers betu bafutaku muno na kuomba kinya ku meet the needs. So nandi kinya thirikari probably ikomba ku cushion kiantu ki this mandatory training, kwatuka ti employer ku cushion, ti employer akio contribute muno ki training iji, kwatuka staff already ba pre-trained, na ba wanga course number bakeba twa bantu kati. Number two, definitely ni ku meet other requirements cia PSRA kuma certifications and all those. Ina challenge, lakini ni kintu tumbikia kwa cushion, and of course, the small companies na kana watu, wale wakulima wadogo, tuomba kwithirwa tukiomba ku accelerate ki compliance. Tukwenda comply, na ningwitikia probably with the environment as it is right now, kwina ugumu bwa kibiashara cionthe, kinya cia security no cietwa affected muno. Amwe nogu ni bauritie thirikari gutigira cukuru iria jio cia kuthomithia ngugi ino ya kwiga wikaria ni ikunenkerwa license kenda jambira kuruta ngugi, nabo ta ene kambuni ino bakaumba kwerikithia metho mao kiri ngugi ingi ta gutigira aruti wira bao bena micara miega. Thai kwina different regions, mostly East Nairobi, ngwitikia o ithano, ingi ci Nakuru Central, but Upper Eastern utio twinio thaa ithatu, especially thatu twi domiciled in the Upper Eastern, uti academy no, na ingi ci Mombasa, there are not as many ci licenses, so ntina the clear number iria ci licensed so far, but Upper Eastern tukumenya tutio twinio. Upper Eastern that's kuma Embu, Meru, mwanka Marsabit na aria. Ii, na maonye tagara kwa license ya matute na our training facility ikomba kwa license, na ciomba ku offer that kind of a training kinya ki the entire, kinya ki antu bangi bonthe, na kinya baria bena cukuru icio ndi existing, let's say kethirwa ya county government baria bena training institutions kwatuka ci accredited, ciomba kwa already ku offer that training. Batuka tukinya ngwetu tukarekana mantu ya training, batuka ngwetu batu ngwe kwa focus mono ki employment na ku offer services. You just move on our core business, which is now, is no longer, is not really training, but offering the service. Kuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.